Bible cauk a rak kenmi nan um si ahcun caang khat te ka van rel hmasa lai i Johan thang thawngṭha bia dal 15 nak si lai. Caang 20 le caang ruknak zawn te ka van rel lai. Ka pa sinin a rami bawmtu, biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Ka pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha aan chimh hna lai. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Lamkaltu dal hnihnak ka von rel lai. A sau nawn te sanan ka von rel thluahmah ko lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fak piin a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuak an hung chuak kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna cu an dihlak cungah khan lei pakhat cio nih a tongh hna. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cun Jerusalem khua chung ah vawleicung khuazakip in a rami Judah mi vialte an um lio te kha a si. Cu hna cu biaknak lei aa zuam ngaingai mi pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio tikah khan an khuaruah a har. An lung a suk ngaingai hna i hitiin bia a chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. Zeitindah kan i chuahkehpimi holh cio holh in kan dihlak in kan theih kun hnga? Kannih cu Parthia ram hna, Media ram hna, Elam ram hna, Mesopotamia ram hna, Judea ram hna, Cappadocia ram hna, Pontus ram hna, Asia ram hna, Phrygia ram hna, Pamphila ram hna, Egypt ram hna le Libya ram chungin a ummi Sairin khuapawng ram hna in a rami kan si. Cun a cheu cu Rom khua in a rami kan si. Judah mi kan si ah, Judah phun aa hrawmmi Jentail mi kan si ah, cun a cheu cu Krit tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan theih cio kan theih cio hna tiah an ti. Khuaruahhar le lung a ren mah hihi a sullam zeidah a si hnga tiah pakhat le pakhat an i hal lengmang. Sihmanhsehlaw midang nih cun an nehsawh hna i hi hna hi zu an ri tiah an ti hna. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Vawleipi a thlengtu hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak in a thawh ṭhan nih khan vawleipi hi a thlen. Ma cu Bawi Jesuh Khrih thawh ṭhannak nih a hon thlenmi hmual a van ngeihtertu ni cu Pentecost ni hi a si. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih nih a tuahmi thil vialte fianhram an von i thawk cu Pentecost ni bak a si. Mah hlan kha cu Jesuh thihnak in a tho ti an mit zong an hmuh ko. Minung 500 leng sinah dakaw Jesuh kha vancung a kai hlan ah thihnak in a thawh hnu khan aa langhtak cu. Asinain ṭihnak in khat cu a zultu hna kha inn chungah an i erh cu. Zeiruang dah innchung na er? Ṭihmi an ngei cu. Jesuh hnuzul kan si i Jesuh an thah bantuk khan kannih zong hi Jesuh a zultu kan si ruangah Rom cozah nih thah hngami kan si ti kha dakaw an ṭihpiakmi innchung i an i erhnak si cu. Asinain van zoh u law kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kamh hna bantukin hnemtu ka pa nih keimah nih ka pa nih a khua a khanmi hnemtu keimah nih nan sinah ka rak thlah te lai ti a timi bia kha Pentecost ni ko tling cu. Thiang Thlarau cu Bawi Jesuh Khrih nih bia kamh hna bantuk ten a van thlah hna ni hi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnu ni 50 a si. Thihnak in a thawh hnu ni 40 chung vawlei cungah a zultu hna sinah a ra laksak i van ah kai ni 40 nak ah van a kainak in ni hra a thawhnak in ni 50 inn chungah an um ko. Peter le hawile cu inn chung an um ko. Inn chung an umnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlarau in a von toih ciammam hna i an umnak inn kha thlitu hrangpi bangin an hmuh bal lomi thil kha an von hmuh i anmah le lang cu an khuaruahhar cu an ton bal lomi si cu. Mah thlitu bantuk pi an umnak innpi thlitu awpi a vong khah khan zeidah a vong lang rih tiah cun mei bantuk a si ṭung nain lei a ṭemi bantuk an lakah cun a von i chawk i pakhat cio kha lei pakhat nih a tongh duahmah hna ti. Makha le cangka khan ṭihnak um ti lo. A hlan ah dai te i inn chung i an i thuh tawn mi si ti lo. Thla an cam ciammam cu an ton bal lomi Peter Peter le Bawi Jesuh Khrih hnuzul pawl hi Galilee deuhmi dawh an si cu. Galilee timi cu Galilee rili kam hrawng khi a si. Israel rampi kha ṭhen hni a ṭhen i Judah le Israel ti a von ṭhennak khan chaklei kap kha Israel si, a ka lei kap kha Galilee peng ti si. Galilee rili a kam kiang hrawng. A khika hrawng i a ummi khi tahchunhnak ah Halkha holh le Zokha holh bantuk hrawng in an holh khi dang ve cu. A awlnak chim ahcun an holh annih kha Hebrew holh veve an holh ko zongah an holh a pei deuh. Peter nih a zultu hna cu inn chungah cun a umpi hna lioah a cu thil cu an sin i vong can tikah ṭihnak pakhat hmanh an nunnak ah um ti lo i a hlan i mi nih kan thawng an kan theih lai ti dai tein um ti lo. An au cang, an au cang. An au tikah mah inn chung an aumi aw kha a lenglei minung pawl nih an rak theih. A lenglei minung pawl nih an theih tikah an khuaruahhar i an va kal hnawh hna tikah an hmuhmi hna cu Peter le hawile an si. Ziah mi nai Galilee holh i holh tawnmi kha an si ko ṭung. Zeitindah mi he kan holh hi an thiam hnga? Tahchunhnak ah Judah mi Israel ram in Syria ram in Laktak puai hei ti hrawng i Jerusalem khualipi an fuh tikah, Jerusalem biakinnpi an fuh tikah, a tak ti lo cu Egypt holh le holhmi pawl nih Judah holh cu an thiammi si lo cu, an theihmi si lo cu. Asinain Peter le hawile nih bia an van chim tikah, Thiang Thlarau an khah tikah cun Jesuh kong kha an chim thluahmah cang tikah, ai zia ma cu hna cu kan holh zeitin dah cu hna nih can thiam ee? A khi hna khi zia Egypt ram zong ah a phan bal min sung lo, Crete tikulh zong phan bal min sung lo, Sairin khua zong a phan bal min si ṭung lo. Asia ram zong phan mi an si lo. Zeitin dah ma cucu bia an chim ah kanmah le kan holh cio te kan theih khawh ning si ngai. An khuaruahhar cang. Zei rianṭuannak dah si? Thiang Thlarau rianṭuannak rak si cu. Thiang Thlarau in toih an si le cangka an nunnak ah Jesuh nih i thur lak i a lak piakmi hna cu ṭih ti lo bak ka si. Ṭihnak timi kha zumtu hna i Peter le a hawile pawl i an nunnak khan ṭih timi um ti lo. Hallelujah! Thiang Thlarau nih Jesuh cu mikhamhtu dawkaw a si ti kha fiang taktak in a kha nih ka rung hngalhter hna cu. Tuan ah khan cun maka ka kan hmuhmi kan Bawipa kha muthla si hnga maw? A caan caan ah aa lang, a caan caan ah a tlau ta hna ti si tikah khan an lungfiang lo. Asinain Thiang Thlarau in toih an si le cangka Jesuh nih a rak cawnpiakmi hna vialte, Jesuh nih a tuahmi vialte, ah, Pathian nih a biakam a tlinternak Jesuh, thihnak a teinak Jesuh, kannih vialte zong nih thihnak kan tei teng hnanak ṭhawnnak a ngeitu Jesuh makhan an i fian cu. Pentecost ni hi vawlei Bawipa nih i thil biatak hmuh khonak a kan pek mi cu Pentecost ni si. Thlarau tel loin Pathian dawtnak zong pemh khawh si lo cu. Jesuh Khrih dawtnak zong thlarau tel lo ngaingai in pemh khawh si lo. Thlarau nih a kan pemhter ahcun kan hna ngam ve. A cu hlan paoh kan pemh lo cu kan hna ngam lo cu. Nai ah Van Van le Biak Ku nih cruise in rili ah kan in vahpi hna lai ti an ti. Kei khual tlawn he upat lei ah ka zuam ti lo cu. Ka va kal u va kal u ka ti ko. Van Van nih khan na mah na kal ko lai tiah a ka ti. Na kal ko lai tiah a ka ti. Ani ticket kha rak cawk cang tikah khan na mah na kal ko lai tinak kha a ming rumro kha si lo ticket zong kha cawk piak cang cu ta ti khi cun mi si kha na nu na nu kha va vah pi u rili cungah cun va vah pi u tiah ka ti. Van Van nih cun na mah na kal ko lai tiah a ka ti. Khan cu el awk kha ṭha ti lo. Ka ra thaw he huam sat huam sat lo in ka ra thawh nan. Atlantic rili chungpi hrawng i cruise sangpalawng nganpi kan vah an kan vahpi tikah khan kan nih kan khaan kha dot 14 nak ah a si. Van Van le Biak Ku khaan le kanmah pahnih khaan lakar khan khaan khat um ve midang a riak hna i Macuka i veranda i hi khua zong a langh ti lo khatlei zoh zong ah ti lawng te khatlei zong ti lawng te ralli chungpi kan vah lio hrawng ka mitthlam le ka thinlung ah hong chuakmi cu Horatio Spafford i a nupi le a fanu le pali kong si. Zeicahtiah cun makha Atlantic rili chungah khan dakaw sang an sangphalawng cu a rak pil ve cu. Horatio Spafford cu nan theih tawn bangin Chicago mi si hna. Sihni minthang a si, phaisa tam taktak a hmu ve mi kha si. Dr. Moody nih i crusade a tuahnak ah hin anmah chungkhar nih i sponsor an tuahmi he hmun kip i thawngṭha bia atu bang in TV in thawngṭha bia chimnak rak um lo TV cu chim lo radio hmat ṭha rak um rih lo lio a si tikah Dr. Moody nih i crusade cuka cun tuah ka duh tinak paohpaoh i hnulei in phaisa i a dirkaptu hi Horatio le a nupi le a fale cun si. Piangthar bak mi Pathian duh tak mi phaisa lawnglawng kha hui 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 i hi bank ah tor le cheng i a chia mi kha si lo. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi Bawipa ram kauhnak hi kan hman lo ahcun hi thluachuah kan tinco timi hi pokpalawng a si tiah Horatio nih cun a chim balmi a um. Thawngṭha bia Dr. Moody nih a chimnak lawng si lo. Ram kip ah a rak zammi Israel miphun pawl nih an ram te an fuh kho hnga nak ding caah phaisa tam taktak a hlut i Israel minung hna ram kip in Israel hi an kir ṭhan hnga nak zongah phaisa tampi hlumi si hna. A cucu Jerusalem khua chungah Friends of Zion timi organization pi an zungpi le lazi kan kal ah khan Horatio Spafford le a chungkhar tuanbia cu ka hmuh ko e. A hlan ah ka theih bal lo cu ma kha. Friends of Zion, Zion i a hawikom le timi rianṭuannak kha si. Atu ka chim bang khan hmunkip ka kip ah Rom nih i thah dih a timh hna te kikhe a rak zammi pawl kha Russia, Europe ah, Africa ah, India tiang ah khin rak zam cu. A kha tikah khan Horatio Spafford le a nupi nih khan fan tampi an rak hlutnak Friends of Zion zong cu ka hmu. Ka chim duhmi cu Pathian a tlaihchan taktak mi si hna. An nun hi kan nun chungah hin kanmah nih thawngṭha bia chim a thiammi kan si lo zongah thawngṭha bia chim i mi nunnak a thlengmi hna rianṭuannak paohpaoh an kan si khawh tawk kan i tel lai timi kan si tikah zoh law acun hna phun nih cun sarthi hawi nan an thi lai ti kan ruah awk khi a har ngai cu. Pathian a bochan taktakmi cu Pathian nih huhphenh ko hna lai i annih cu an tlun an kalnak zongah an him lai ti thawng kan ruah cu. Sinain minung si ve hna kaw Chicago ah ruahlopi ah fanu pali le fapa pakhat an ngeihmi ah fapa fangkhat kha a lu fak i ruahlopi ah a thi. Sau hmat i thlopbul manh loin a thi. Kha zo fapa fangkhat thih timi cu an ngaihchiat fak taktak bak ko lai. Fapa pahnih pathum a ngeimi hmanh ah pakhat an kan thi tak zong kan celh ṭung lo. Fapa fangkhat an ngeihchun te cu thi cu kha. A fa an fapa zun an tuar lio ah Chicago khualipi khi mei rak kang ciammau an inn le an lo vialte kang hlolem hoi. Pathian nih rak kan umpi lo ti awk hrawng ruk si cu. Makhan ah ma cu kan nan ṭa thi he kan inn le kan lo vutcam i tuah dih he hi kan thluak la ngai ba ma cu cu Europe lei ah va i din ta tuah u si tiah Horatio nih a fanu le ti hna kha ka fale thil bil tuah u i ken ding thil bil law bek ah sat law Europe lei tlawng u si a ti hna. A ti hna i Chicago in New York lei tiang tlanglawng an kal le tlanglawng New York in sangphalawng pi in Europe lei an kal. England ah saulak an caam. France lawng zong an leng. Kha kir pah cang usih kan thluak a fim pah cang. Acu rialma lungretheihnak le mithlatlaknak ton i atu cu kan retheihnak kan lungfahnak le kan mitthli vialte zong a ro pah cang i kan lung a fim pah cang i kir lai u an ti. Kan kir lai an tinak ah khan ni ah khan a nupi le fale cu an i thawh nain Horatio kha ani sihni minthang si takah England nih London nih sihni a theih hngalh pawl nih khan seminar kan tuahpi ta tiah request an van tuah anih kha tang ta. A tang ta i a nupi le fale cu an i thawh i London in New York lei rat awkah. Mah lio ah cu atu bantuk hin satellite system le radar system um lo tikah New York lei in Europe lei a kalmi sangphalawng le Horatio nupi le fale nih London in New York lei an rak i citmi kha minmei nih i ti a khuhnak hrawng ah khan ruahlopi ah na pah i ti chungah pil hna i an nu te lawnglawng tang An fanu pali te bak cu ka tipil hna. Cuka hmun ah cun a hlan ah cun Cenan wireless timi te cun rak hman sa ko tu bang telephone hi um seh cu telephone zong tan biak len hnga. Telephone a um hlan wireless thirhri kan tuk e ti nak ti tawn mi kha makhate khan an nu nih Horatio sin ah Cenan te hoi tuk mi cu left alone ti khi si. Left alone. Keimah te lawng ka tang ti khi si. Makhan a lungfian ve mi cu ah sangphalawng a pil timi cu kamah ka nupi le ka fale an i citmi rak si hi ta ti kha a fiang. A van i thawh ve i an hnulei cun ka tinbaw captain pa nai e tinbaw pilmi ah khan kei cu hi ka nupi le ka fale ka nupi cu cu an khamh manh ka fanu le cu mucuka khan pil hna ko makan phak khan chikkhat te khi sangphalawng he chikkhat te na van dir sak tak kho te hnga si ti kha nawl a hal ah kan dir te lai khoika zawn dah si ti zong ka theih ko ti an phanh tikah khan sangphalawngpi cu Timbo captain nih cun a van dir sak tak i mi ka si ti Macuka hmun a phak ahcun rili cu a von zoh. Oh, hika hi maw ka fanu le pawl nih i an pa taktak sin an kainak hmun cu si ti. Kan Pathian men thang ṭham ko seh. Zapi si ahcun mi ka han ka zuan tak ve lo lo ko lai a zai a kan ti hnga tlaih khawh ngat khan kan si ngai ni cu si lo. A fale an pilnak zong kha oh hika hmun hi maw hika hmun hi maw an pa taktak nih ka fanu le tete a lak hna nak a si. Sangphalawng in vanvan nu le vanvan le biak ko vai ka thinlung chungah macu ka hrawng kan phak a chuak mi cu kan nih chung ta Horatio nupi le fale nih an tonmi thil kha tong usih law vanvan nu lawng hi va tang seh law ti hrawng ka mitthlam ah vanvan nu lawng hi va tang seh law anih nih dah zeidah a ti hnga Horatio nih cun Bawipa thangṭhatnak It is well with my soul, it is well, it is well with my soul timi hla kha macuka hmun nih phuahmi dong si cu. Zoh law, zumtu hna an i ready khawh ning cu khuazei hmun nih zei an ton zongah, khuazei hmun nih zei an ton zongah Pentecost ni toihmi thlarau a comi paohpaoh nih cun vawlei an tonmi thil hi midang kan caah a har tuk kan timi khi a har tuk an tong lo. Zeiruangah an chungah dakaw thihnak nih a tei ti lomi zumhnak. Fim a kan chimtu Thiang Thlarau, a kan hnemtu Thiang Thlarau. A khan i kan nunnak a ṭhit a hruai cang ahcun vawlei harnak timi khi a zum lotu kan caah a thla thlan ṭah hlah kan lo. A thla thlan thlan kan veh. Kum a hong liam i a cu zong ahcun kan lilennak minung cheukhat caah cun a zual hmat a zual lehlam zun kan tuar. Atu ah sama bawi nih a kan relpi mi cuka hmun cu thihnak um ti lai lo, ṭahnak zong um ti lai lo, mitthli tlaknak um ti lai lo, zun ngeihnak zong a um ti lai lo timi vialte kha dakaw a zumtu taktak nih cu an co cu. Hallelujah! A ka kha Peter ca lawng rak si lo cu. Jesuh Khrih hnuzul ca lawng rak si lo cu. Nihin zong ah hin Thiang Thlarau in umpi mi kan si ve cu. Hallelujah! Cucaah cun nihin ah hin zeidah kan ton lai? Va phang hlah u. Kan phan hngami cu ka Bawipa Jesuh Khrih ka thlau dara ti tu kha phan zungzal awk si. Bawipa nih ka ca a ron thlahmi Thiang Thlarau nih a ka umpi ko ti kan i fian chungah cun a si lomi zong tuah lengmang khawh si ti lo cu. Thlauhtu te kha Thiang Thlarau um cang cu. Thlauhtu te kha um cang. Fim chimtu te kha um cang. Ca cun hnemtu timi he mithi in nan kal tikah Mithi hna chungkhar hnep duh nan kal i zumtu kan si atu kan i ṭhennak khi zungzal in si lai lo dakaw ti hrawng dakaw nan hnemh cu. Acu bantuk kan i hnemh khawhnak cu ho nih rak kan chim? Thiang Thlarau nih pei kan chimmi si cu. Hallelujah. Ma cu caah cun zumtu kan sinak hi Thiang Thlarau kan i bochannak thawng le amah lamhruainak kan i ritnak thawngin vawlei harnak timi khi teitu khi rak si. Kanmah kan ṭhawnnak in cun kan tei khawh hngami dawk zeihmanh um lo cu. Kan tei khawh set hngami um lo. Asinain Thiang Thlarau nih von teih hna. Peter le a hawi le a hla nih ni 50 chung zeicup khap ti zong i holh hmanh ah mi nih an kan theih lai ti hrawng i biathli tete lawng i ruah ṭih phannak in an nung. Thiang Thlarau an von teih hna le cangka a kenkip ah na ṭhek i thawngṭha bia an phuan cang cu. Hallelujah. Thawngṭha bia an phuan. Thawngṭha bia an phuan ruangah an thah hna, an chim chin, thawngṭha bia ka karh chin meici bantukin an thah deuhdeuh hna, an hrem deuhdeuh hna, an zumhnak thawng deuhdeuh. Zei nih dah cucu mawngh hna? Thlarau nih pei mawngh hna cu. Thlarau fimchimnak nih pei mawngh hna cu. Thlarau fimchimnak nih pei fiannak a pek hna cu. Cucaah cun nihin ah kulak rau hna, nangmah na ca dakaw lamhruaitu dingah kan Bawipa nih thlarau cu, Thiang Thlarau cu a rak thlah cu. Pentecost ni ca lawng si lo ee. Kan nun chung ca si cu. Hi vawlei cung kan nun chung ca ṭihphannak ram i kan umnak cungah ṭihnak nun in kan nunnak hnga lo. Ralṭhatnak in, dinnak in, thianhlimnak in kan khah hnganak ding ca hi lam hi lam ding lam ṭha nan Bawipa Jesuh nih a rak kalnak lam a si ti a kan chimtu Thiang Thlarau lamhruainak ṭhawnnak vialte cu nihin ah thawngṭha bia a ngaimi nan zapi te ca Pathian nih thluachuahnak pe ko seh.